aha ala tola mahinale hinale tanwala jaba don kul marile pingamra si anna wala da keneka tuni kunu anka wala da lalo da kumelo ole kafokoni bisirani asona amena adamna kangwela ando kaganka kuma ke kabe nko solome do yama hakilla e amra do fo ambari ni yoro ado iba kankra nyasu suma kuma anka adamna nyama ka kuma ambari get minado ya nyama ka tise so kene sebe sun dule folo ma karani sebe le kaba menu ka anka tumula sa anse ka sebe lu karan kanya watne gelo la ka kuma de semolo ranye karan kala ka be nyewala mema faida wolle ye nye sebe dini nye sebe wulu karan kuntala ko bo amra semanke adokro ma ango ne abena adamna nokoro se la telimando de ma tandi se ka anyi resro bo kangwe atise ka nyafo fo femenu konanye fo wuli ke mo hakilade o hakilaji buloma anye sola nko sebedenu ko sebedenu bo ni afra ko sebesum ani sebede dafra bonene be ani nyonte muna kamasro sebesum wuye nko yere la kumatani la kumalani siratani siralanu yala wuye wulle ko yala tise wala kamasri ko nya susuka wulle sebesum ni ko sebeli mako ye pempena kan kelen sebero o mu be frane nyon kan wulle sebede ni ko so sebesum yere ro itana la jate de ni yaro ko mi kelen fila sabanani lolu hakata sala pana ko so ana sebela ya ko nko sebede nu ta abise ka hali jate de nu fo o fraka oro la malang yalo ukran tam mam tu bawo mo me bra krani sebeli kran o feda la malang ko to mam tu nko tero klem fana yalo fana ya foli to fana ro kama so amra bawo bela denen lona o la matam tu sa o le fana tu nyona ne ka bo ba ma ha kata se ya hakilla bala ya bala to ro o muna kama so amra bawo be kana ko ma ni kala krosi ra klenen drone yan ara flane ma sebe ya wuro o dabode men kama bo kafani sebela wati men o kasoro raflane o majate atodi sebesun feni polo ko na bi folido aye sebesun dole o ko fe ko man ko le ka fon ko sebedenu o na ban tola sebeden ko ma o koro angele ka sirata kran kala kuma takran wala sirata kala kuma langa wala siralang kaban ka tedo kran o diabu ya fu anye jate denu fana anye ulfana lone kama zro ulfana ye anna sebeden dole de amma ko mena nyajire jire ma o wele ko mi annani nam sa jate denu wul ngakilla wolle fana ni to kolon kele ila saban nani akata se kono o jate kra nyasu suma men suru ne nyono nyadu kan wole kala woldi ngakilla albrake o kala ma kama zro ante mine malon krangweni kuma demba connaissance malo ni connaissance encore le o damna wala anye jatiden fana kola nya jibe dema ko ni namba na wala amma ko isila dugule duma anna sebeli kono men jirete anna sebesuno mente anna sebesuno ko ni abijetla la kuma talidi muna kamazron la ile manan ka ke nadi kala fola nya susuma fana fola teni ko na sebenyal de tekleni odo mamazron dugule fe do na jire lodi yomi anya vonga ko mba nyo me ka foko na jire lodi ko ni ko se ka ko namru o ko ka ko nka mru o ka ko do nyole nawdi nawo yalo wo yele manene uro kuni aja tilale kumi ayi folale kumi na anu kakan foli buluma kuni sebeli kurundu buluma wala sebeli sere buluma kelente amru nya foko do ma ya fana o bayile manka ke nyaadi wala sebela nyani kan kuni nyaadi jire tegleni kama so ni ko se ka ko nya o ko nyire nyakse kuni ni ko ka ko nyamru igalo afọ ka ko nkamru ani namru o fonya dole ka ko nyamru anye nyame mfola odi jo o ye ya yele manene di ka kenyadi urani se ka nyate uro aye anna sebede ndole di sebede siratale fana ni siratale pe kama nya men kan ale fana ale nyakle dole ka al kama foli bulo ma ko ni al mankan kan tun bulo ma ko kan sariya bulo ma modi hakli toro fana iko an ka fole nga rakle ne ambe ka rakle ne no ko ni rafla ne we rafla fole di ka atunyona sa anye kuma dulu fola rasema mbale tuni nyona fole do yomi furu ani pingen pengul
oro wati jona la karamosuna ma ajate sebe sun feni yala an kwaluye ngombo ye sebeden mwan woro wulale koni amma so mwan woro wulawo ma soda mwan lolema muna kamaso raflane tunte yire fana tunte oro o ye kala ye nyamen kan ambra o nyafali anna wala da temnendo oro alifika a bi toro o korale raflane abi foldo abra fra sebesun luka la kuma taluka ambe bo koson ni ka krani sebeli ni ki siraw ma nala sona e bena ta asroye o koro ale fana ye la kuma la sira la ngoron la le fr brebreke ko ka ko ra re kata o nyo re oro ni ra ni re ni rute de ale ra si mambale koni kana wasadu na flat pelero kama so anna kan sungu nori yomi pembe na keli etem na kelinga oro we fola ka dan fla la anna te da ka ko ay relation waglene o ko so ni ka fo ka pe na kudu anya fla ngo kudu wala kisi wala jigi wala yugu amante e ba o fonya suzuka ye fla le fola ko de akoke ta te dana la ma kasha pedi koni kana yugo sa na fla de jama ka woni jo ko so rafna dangene flama wana share e damna la kolema sebede mure fra mbulo we kala yenne ni sira la ngorong la tien watime ule ye dagosina dagosina o komi ate anna kano diagoyadi o kusom anye sila nyala ko anna kano ko di badu wali kano ko ida ya kasiala nyajire jirema muna bo alele ni sebede ngorong ni sila kuma la ngorong la tien komi a e i e u o no tien watime na wotu alele ul koidala ukorale ale dagosina fari de tuma be koni ngoro ale sebela kumaden tema la tesela labana kumaden tema sebela ye mun koson sa sira ta fla kana sira la do la sira la ale blala ye ngoro sa adi ponyoma e komi ni afe se ka belzik sebe ni afe ka belzik sebe ni modi a labo kuma fe e ba ka belzik sebela utuma yalon la me tema o ka ko bel o ye fingele o ye dagosinare ko le ziwo yalon finge o la ko min ka seta se ko bel zik ni kan jatemna ni antuma alibla tema yoro noya maro ni alunya kara la nantuma alibla ye o korole la ni zawo tulide ala ila at ko belizi e ko ba yame kan o koro dagosina ye kala tema tuma mena a sebela o loko na labana ko mi belzik ka me ala bana ni ante te bila mai pepepe kama soro dagosila la le ko mi ko soro sunre do katre sebe tiralam la malansi ma blala oro andi anjanto adedo ade jate la amulole ko mi la malan sena wala siralan sena kama soro woron la amulu kaba kun woron la o koyatuma ale nala o koso ale jatila le sena di kun ko an tala barlan koro anna kanu manne furba kanu wala kala jate tale ka jate woron la ole ka me anna kanu kun ni do na kangre do ko ala bara di ke dia boyadi kama soro wuluma ko jire la arab kan unyale ani to kan bela dina asiyama kan sama unyale hali anna fra bin kanduli asiyama mbale woro amenye nkoro bo faida ante wulu jatila muna kama soro atodi kromosona na brali la dana kawle danda ko frake iko mina frase ko tolo ambela dene tolo fola koni tolo foli do edi nko fola do ya fla ko tolo ko tolo ni ka jatemna e ba ni boy nkoro oni to bukane alba konsonu fla tu nyona nkoro atodi foloma woye dabosina de tamaisitaro koni anu fe atodi gorali kenene tadi sika anna kan do ben kanya kama so anya fla ngo tulo anya fla ngo tulo anya fla ka ko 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 kolo ora ni anka labeli ke ko mi kan barali ke wole o frege o bana pe ko so ango ko moye ila kan sebeli sharia loni wala ka ko nulo wole de bena ka frege do lada ko ko mo ne di yana foka fo ne ya fla ka ko tulo fuka sebe tolo fembere wala nya foka fo ko tulo
Puka sebe ka ko tulo fevre no te ni atuntura ko anye dagosina la barala dagosina tunga ka la bara ya ne ka ko tulo o ba ka uti nyaye o ko ni buna o mala bara ne sa anise ni folama ka foko alo hagato o sanise me ni sanise ka ni na bara ma ko tulo ani tolo kamasron kankele ne adon abela de ne fengele ne fola urante ni sibla oromtum ante ni frasibla ayen ni frasibla ni ron ka mafre faida afra maga ko economy makron ni yen ne do bo ale le suduma ala bara fana kadi oro be de la ko tulo wala tulo fla be kaka lolu yem tu sa be do fo nyakle ma iko me anya fo ngala ka fo basa yalo andi basa sebe nyama mo tawe ko psa be afla ka ko basa koni halbi munu ala wune do noya le fana ma ka fo ko pasa andi se ka an hakili to woro dago sinawo o ye jatila amulo anna sebede tono ma badu le ntara ma nikra wol sebede nu ta kuno woro be se ki hakili to kenya woro donc se tableau ma kafani nye fretelu okoro anye kangbe mendoni kafa menu konanye okoro le ka fo ko krani sebeli ani krangbe ni kumaden ani kono sansan kono wulu saba yala wulu le kone ni ko lo ko kafa ni nye fretelu ko ni numero menu kone ni amra temi lakumala ni lakumata ni tedelu la ka lakumalan kelengre na fo kan mayele manyani asebenya ida ko wendi ladan ko do alde haka to ni alukan tunne dron ukura le ka boko na bololo fankabra madoya alde haka to ura kuma ka andre yene akoko kafani nye frete lugro frete menu kone ni ko amra gbe kenya faida ande anna kan se benye ma amro gbe nu kenya lukra banye gbe wafla ani cheme ani dona anyo la barala krani se beli baba no krana yalo idike o bela ne klama ako loko kaban ka gbe nu ladan alla se bedin la kuma ta lu fe bon si c'est ça la kuma ta a kenya siaman olu freni o sakala uli nokro sema adron okoro ni ka wala ni la krosi ya ila nyamen kan akata wole ila ni yalo ni ka ni mafre ya ila le ale ni o kanadiya la male meni o fulana ti le meni a fulana ti kanadiya la male ni ala brane ka foko bon o fana o le flani a kanadiya la male ni a fulana ti le ni a fulana ti kanadiya la male ni tradi woro kalawle grande hakilla jima meni ko kama yila brane fana we asu ya dole fana di ado amra ba o bela de fana karana ko ma utuma beri hakili to ka ko o fana kanadiya la male meni a fulana ti le meni a fulana ti kanadiya la male meni an gonkon nani na meni ulada na foloma ani samana do ko mi wala e ba so pempe mauro o tetana di ba so pempe ma o folido e ko mi wala amru fo ali yokoroma muna kabe anna kambulo no Kenya ma wole ni ko se ko che wala che urun fo o bela de fo bai ando kaba ni ko ka ko che wala so o ko le to ne men kuna odi fonya fla le wala wala che so uro o kanadiya la male meni afana fulana ti de meni a fulana ti kanadiya la male meni bo fulana ti men mutu sa amra men la ko faliye ngo fana kene ne ka kamulon ko frege do lada sebeli bolo ma hanna trela ko ambela de ne ko afoli bola nyama ko ma afọ ko to ani togo wala jege jogo amra o nyaida ayrola ko banfele gen hakilla bela de ne bro fam albla nyai ka foko belebeli ye meno ani atodi makrongoni ye meno economy ye meno ani fana faida bara no ya fana meno kono kranke wati fuka fole penya ka langrema ka
ka yi wati juna la mo kana kelen fo mo nya de ki ma ko ma wa kelen fo mo nya ki ma ko mo wo frege la tia la le nyefe o beri hakli to kenya o ba je ya de je o ko nya me ga o kama labra ne fana ta fula tene kama ji labra ne fana ta fula tene kama ji ma fana fana ta fula tene ani se ka an hakli to ako loko janto no shiralam a ikomi a nyame gane ani amasiri nani me sandoni ikomi ka akenya ni kan ani amasiri nani nu kanadiala ma ikomi ka kanadiala blalla ani ka fulane blal kuna ani ka fulane ni kanadiala blal kuna oro fu pe janto kenya wodo yori be buri o kene nyame kan wori kala tene kala tene kala tene kala tene ko anna wala mena danani wala ni sila dana nko sila la woron la be la denente ado amla temi wuli nya fodo ni mo dala bo kuma be odo ka ben alla la kuma ta la kuma ma yalo bale men ba afra baka utuma bale ori ikumi ba utuma ni ka la branen fra ka digani ni ka kamaji la branen fra ka digani ni ka kamaji ma branen fra ka digani ni ka kanade la fra ka msa kabaso menu fra la ka wole men oro akene ne ori ka bala kuma te oro mba bala kuma ne nya men kan utuma la kuma ta bela denen fana la kuma la ale nya klempe olema modi jantoro wala wala akilla blalema halbi munu ni mo banan ko kana kenya woro ka dafa pew mentuna wala mtule sebede masulmani sebede masulmao amra o foka fo ole mo de mena edise ka woli sebede nu wala woli kuma de nu kada to sebede wala grara bu sebede gra kamure susule ni sebede men labaran ko taro wote finge dugule uldo mente antaro ko mi nika jetina se asudo ye arabulu bulo fala kandu la nyado ka ko ko mi nakra nyakse fala alo ko ayin mawla'u yala we tonde flale di nko bulo kabla akuna ko kama zoro agiyaro kala ka ni anla mol mase afola ali akala ale ko dole fuka ana ale do be woro we o koida sa andi se menu ka alon kanya sa o da fo anyama menu ma alon kanya sa da lon kwa ani ana atekle o ko son arabula ayinu we kala atone mari to wul fana la we fana kala ka tonne fla bla ta se ka ida ana ani wule ka su nyona ko ni ma se bola ida ko perfect tola bo ana u fana to wulla fo le ko ni ma se alla fola ida ka ana u di fetala kama sro anta sa fola ana ka ta wule usabuni fana anu ka fo nko tuma be ala kuma ta kelinge na be sira kala nani ni fonya sro nala ulama dole ye study kama sro sa su ya nani ni be arabukano sa su ya nani ni be arabukano ko ani arabula sa membe ni nyoma wole ni tin ngone iko ni gra tele se bela se arabukano ali sa folo men fala sa la odijo ko atodi sa plana men fala sa ko shamsu uro atodi wole doni ni utuma ko ni amfana ye shafola ko anna shani anna sabe kama okoso ni ko si ani shi obe kuma kelen ni ko su ani shu obe kuma kelen okoso ngola jatero we sebela nyakele ni ma ko nando na kangure ro men sani asha boni nyoma iko mi arabukan ko shaye sai halika fo kwanza ko tele sa su ya flale oro sa su ya kelen we shale di sa su ya kelen we sadi atebe feu ka sa sukle fla se yoro oro utebe feu ko ye men kan ka se yoro me ko yo de sebe ko sabule ya rabulbulo o plan ne nkuni la ko sa halanye tene men plan ani talata wulu ta o ye sebela ale finger ne la o ko so hali ya rabulu yere fana pe ni kala prosi tale fasai o kuni ka tunene ngelen fraka ka ake tadi atuntum alfoja sunya ko jama yinyona ale yomi anna mena le arabula yimi arabula ko ta Allah ta anna kano sa kun hali arabul fina ale ta fola kun motala prosila al kano note ani tajiri de tegleni ko ni ka ko talata sulata ko koro le ka foka ayale tal sale fola fasai kun ani tale sul manyona o yara bukano swafna ye mba ni nani e kala nyame kani nko na sirata la mata bela de nekra nani te ni fonya ala akoni ko me abe fonya malon folo menu fonya lo ne o le ta Thomas Rebane ko me ba o do ye flan fela ko mba
an gun te sa fula kanyade bo ta o do ya arabul fe ko to ja o do ya arabul fe ay fala ma ka ko za ko de za o ni zedle suduma nyona ko de ni ka fo ko mo me mara bu kankran amato kankran pa ye za o ko abina fu nyele ka ko ja o ko so ko na kala jadi ka to ne bla ala muna hali amba ka ko na kana anya fran ko yalo iza anya iza sulu zila tiladu fola ko da amba ko fola ko ija julu jila tiladu ka so za su ya fla men fona wodi kama so za folo men fola za fo nen kuna wole wodi yomi ka chala da ka ko za fo nen kuna kuni ka za fo bele ke wole do ni kuna na mole o be kala jale la be kala jale wala kala ya mina ko ijaju ya tiladu ni to ne bla bla la sa adike zwadi ni mayina amra menun kala na fatala ko bela de no stento na la sona na sama wati gre ni ko ni kan kram bere ke wure de na kurna mu me bela de labzu foni arab ka fonya o men sibela ngoro wure mode na islam kurna kana kila sel sural prope kanya ko sebeli makasro hali ma arab sibelo wura ne ka ambade arab sibelo belu wulde men sebeli wulu krana kanya ali se ka kranke ali se ka alu habilto kenya woro anni arabulu furu na nyoma yoro men do o yoro ko do ja ko lo bere ke sirisa na ko na wulu krana o dole ka ya ni ka to ne wala o khadi o kha idu kare farakan ni kran nem la sa gari ke qadi wala ga o ko so ida me ka ko gamar wala qamar o fla be arabulu fla fala mo tetanadi ni anja toro fayda ani ha arabulu ha sudu fala kanula wale ka anna ha o ka to ne bla ko arrahmanur rahim o hasu wale ka to ne bla fingala andi an hakil toro yani o tanna kanu min lawla le ka wala lo selu ke hakilla sebele su wolu min ten ko yele sebele do fefe wulu wala le ladana ne ta andi se ka anjan taro to bulla ra wale fe ko ga ko en parisien la ra da ko ga o ri ko ya ko ra da ko ga amra wulu gben do be ko ni arabu kane o ma ko e saba pele la no ya a yemen la ani i yemen la ani u yemen la bo sirlan saba wole ye labara arabulu bulu pake fa la sirlan saba pele di bo dabo sina wole ni sirlan saba wote ali yire ko na ne kala ko to masre ko ni bawo sirlan ko te alla ko do diabuyari ko ngante kitabu molo ma pele ma ko mi krona klange nan la kafa brelu ma fo luma alla kafalu chemedo bikono ani lolu fayda o bela de sila krana kasro sila lanta woro atali bulo kosu wori asla krana pive kanka fana ne anyana o kan ego bitele bokanu ulu chama sila krana o nyale ba mba ni amra se yoro woro fo anye amma jamfa doni kana kangba jirero kangba jire sa yani aye kangba nya fo mo nya fo aye hakli di limamnu fefe yalon jelibali men na la crossla ko ni jelibani ale buila la jine yoro do ani milodi nyombe jeliba ko yoro wala ani tingi so fana di nyombe yani ay se sigrin ani sangrani anu fana di nyombe yani ay se malila labanam to sa aldike gisla gleni kado mali kono ko wuru fuko Niger kabanka munumunu ye Niger wa anya flo mali ngoro ko jelibadu kama so to wulu yalon nangara balle alure te mola tolu jatemna la fa to men duma agire ni no te joni ye bati gire la ba le gire le sine ba fe ti ba o fola o ta fonyama alafla ni jeliba molo ko Niger otuma ka jemana to ko Nigeria alino tola la le bale la an ga an ya fulo man ko jeliba du ani jeliba la jeliba la ole ye Afrique jemana men jema ka sa beta dini ole abla ko Nigeria Nigeria mutusa anya ko jel badu ko sisen manenkalu sinen bajuru men freni fayda bajuru wole ni ko manenkalu alu sinen bajuru wo teleboni atelebe lo ko fam bela denna wole fera fina telebe tambani fera fina telebe centre koni manen jamana ye kene wole kan sisen akanye fola o seleke bele lo akodu awrodu ani atelebo ani atelebe ko ni muna ana wala danin kala
wala dani kenene ngakila kafai albela de nembulo aldi seka akran alba akran albela na la croisili dulke la croisili wo yemune di ilina kuma den duliaro wuli faida gben talale di okoro wuli sira lamfadi le do ikomi to no blalu anya sengo amana amaye amadum amatemi amasebelige awo ni kala croisili sira la no di o magben lembulo wala idi na barane aro mfa nkoro ndone ani yala o fara ma gbengile mbo muna sebede ne mezi la fola oni sira lantala oni idi kuma de ngudaliye oni sira takle ani sira langle yomi nyazo ngo iyena wala akasia anye kamen fola idi oli ko ni idi dulfna ye gbemfla de pate idi dulfna ye be nani no di ikomi se be saba ikomi $100 idi oli ulkasia odi ikomi sangram okoro dafanya bengelema benflama bensabama benanima yuli la cross la wala dan nane kawleda ikomi pate kenaye ima yeye jine $100 tamba jine $100 centre mo yoroledi ato fonya ye ayala kwa ye bafla le ni nyonte odo ye tuyadi bawo kenemen fensene million sangraninte du wala kan aduba ni asobolo famba be sinen ole te katun ale sinen milo bajulu le fe ka adamna kankama basando katemi dila badula fukata asi bakungu korola men ko ni atori faida krangwele di ko ni afrika men yidaro kuma den killing sebede nu kaga ne ka nara nyona ko ni kuri kuma den menunte kuma keleni wulu tera kal bonyona iko mi ni ko se ko aduba yalo tono ro blale odi oye fingele fala batele fala kama so ablane wule toro duba yalo oye so kuma bale fala ni so bolo ogore nya fimi do tete na ni killing na bi ata kuma den bo kuma den ko du no ale afone ko kuma den yomi ambake bono la anya brigi mena barala yala vuna na ko to faden wala trophée den afonya juna le trophée den menu si la union trophée wala trophée den wala ile manamlo ka to faden ni ko to ko mana ndara ko matre ndara ko mata tadi seki ibla na kuma de unoro ka fo sako brigi den ka zono brigi te anakami ande hakle toro ko wala dani ida ku mendi a fele ka ida dron kuma den dolien wala dafanya fadi de do kuma den dolien dafanya wala ko mi ani o ikomi okany ani tero ko dolien wala gbengele mari doli wala gbengele mari doli gbengele mari doli gbengele mari doli re lol mari hakata se sei o foi tetrade kuna ya fe yeme longro wala ko jantuno benye sirata kleni siralanken ni akamasre denene di kake mankan klen jadi yuko la nyamen kan ni afra ko gbe ogora sirata kelen ani siralan kelen ani akamasre aldi ijanto brevle ke damra bo men ko ni sebesun tolte alphabet tol la syllable wala la mapta o sirata kelen ni siralan kelen kazono an la atodi gbe o ye fen sabale di union fe o le sirata kelen siralan kelen ani kamasre kelen dura fo sise ko ni ka fo ko ba ko kamasre tola dura nya fo se ko ba akaganga fo dole dinye kene o sebeli dole note kamayele mafa o lonen ko dole ka o kamayele mafa ne ba fembe na ko la ko ye o ko kamayele mafa ne o jate na ne o nyale ma samma sirri doya o mena temna o kamtu do di fraka ko mi ka fo ko ani olu fara la ka ne sanni folo o di bo nyoma sanni folo o di bo nyoma o ko ba sira taklen sira langlen ani ala kam ma fa me ala odo la kolonya wole o fola o nyama ente o na te o di mtsa o tuma andi adala wala andi hakritoro ka foko anna gbe ay fen sabale di nyofe ni ko lon ila lon ka foko anna gbe nse akun bangu kan e kuma la gbe wafla ani do nene do ka soro ni ka to kan gbe ma fle o korole sirata mwani killing siralan lolu ebo si de manyo no koro
hala te kemani bilol ko ora lagbe mo go arabukan fana o fana ye sira ta mwanse kuni o kelengelen be labarla nya kono no le ma ora ni ka o sidama ke mwanse sidama kono no fada ye kemefla ani dona ne lima amu me belodi o mem fana o la siala kala ka bon la rakle ne rafla ne we nko do nyamen ka arabu la ara sebeden kele na o fembe ora be la kala fla ne o le arabu kano shidadi o sida o le fana sla fem tusa o korale edi se ka kemefla ne ko sidama fla o korale ko mwanse sidama kono no sidama fla o adi chebelulu an dona na bunye ora ro kan ta pere o ro kan na la bunye babli lemi o luri kine kenya o le ro adon aluma ko pe fana o le ro una nta o te onya fo sira la ngorong la kelengele na bela dene tan woro woro ko fara sira ta tan kono no ka ko tan kono no sidama ngorong la sidama tan woro o ibe na wafla ani chemeni done ko an ta ye o le akawo do ko dafanya le fana ye afọ ko son sirlan kilenta polando ko ni afra ko gbe muna kala afla gbe ma to la ko dafanya kama so afla man kan kelen do yo mi sirlan kelen wul fala man kan kelen no nyamen ka tisan dafanya dun be wala gbe ko ye ulla o ko anye pembe pola ni ko ya la yo mi wala le folo ni flana be nyame o korale wala le folo ni flana e komi wala le folo meni e komi ka se ko amana wala imana wala umani o ini ani finya me o yalo koro wala o ye me mbrani wona nyondo me kuma kono yalo koro wala o lu fembe o ni koro ala akoko da fanya dulbe wala gbe koro ye wala yo wala le folo ni flana be nyame kan ko koro ye kala gbenfila nara na nyona fana la o koro hali ni ka gbenfila nara nyona ko mi kuma bolo sebe yiri kata o ma koro ye kala kora yo wala le sabana o ta be nyame kan ko koro ye kala gbe sebe ma fana la ha kata se be yiri kama ko koro ye femfen lawde o koro ni ka man kambo ka ko koro ala adija te kuma de ni koro maka la o tuma kuma de nte wala kala momente français mena wala mente arabu ka mena wala mente sinwa ka mena abawde kuma la wulu manga ndrone la nku fola jina boni yo me am fana bake kuma la lunyina anye manga ndrone la woro koro su tala o koro le peye kala kuma de ndile na treda ko koro ala ko ni koro tala o koro le ka foko kuma de nte anye ahaglitoro woro gwem fana gwem di se ka ke ka foko koro ala ni koro ala halbi munu gwene utala kuma de ya sala kuni ni kodo tala bene fanari kuni mangane kama so ya mengan wole tronnaite uro kuma den ye ilama minu ledi kaben agben yiri kama uro ni anka la krosi ke kaben kuma fonen temnema ko ambena kuma den strasi ka kenya dama nema ka kenya dama nyane ma benglema yemi anda fo se ko ta ani fi ani su ani ku ani li ani den ani kon ani fam ani lom ani la ani ne ibani ko am pembe nyambe do koro ro kuma de ne ko nan dun ga gbe no fose koro te mena yumi anya fose ko agra susudi ni hakila iban na krani sibali mable wala da do ye afone ko men lawli nan ko yol fo muna kama so koro wala men lawli nan te fali mol fo sai men fola ida lo ko koro mena o sise fana akofana ko be njamama o koro ko kuma dem fana ay silagala gbe njamadi yomi tele ani kolo yalo gbe flamale odi wala siama amante namra wala atodi krike ay kala nani mafna yomi suman koyi ani krokoto woni anyondolo bo ay kala lolu mafna yomi yafse ko bakongo koro o na anyondolo ay silagala halika ke seni yomi yafse ko wali malombalia kama so kuma klene fala ko ni ka ko wali malon bali woni wali malon bali atekleni ni don ka ko ko wali malon woni wali malon bali fa tekleni ni ka ko fana ko wali ma woni wali malon tekleni ni don ka ko wali oro kuma o ko le ba do bala kota kuma ko de la man ka be kenyama o ko le do le gbengle do le gbenfla do le gbensa do le gbenani ko ni na ma sira takleni sira lan kleni bosa yalo ule da fanyadi ande ahaklitoro yani anyewa ila jam kabe kangbe kranima yana nyo ila jam anye dafanya lo
anye gbengele malo anye gbenje mamalo mungo so gbenje mama be flamani sabamani nan lo nan foda ka o befo o kono ye muna kama soro nko la jate do anna jamaya ye dan la flalima o kono le ni atodi fen dengle brana ikomi nyafse ko dengle ni ma yalo o kono ko aka kele ni ma aha yalo kele no de basite o kono ni mo kele na ana ngo abrana o ko ni mo fla na ana ngo albrana kaso ni mo wakle na ana ngo albrana o kono alu o fo e dan la flalima o dan no blima o ko ni do boda flala tron o tuba de kele nyaare o kele nyaani jamaya la anfe abraba aha finte ul flatela bo kanduli wo le komi arabukan ba kambe la dina wurikila tanya manya men kan ule na kala an la jamama faida flani waklin be kaka aha kama so jamaya la men blalala wo ule fola ul bola nyoma yoro men fo mangutu da man fola lo drona bol nyoma an kan kan janto mun ro ro tu ule ko janto no kuma den ye dafanya ni ben wala benjama kelen na le di kodo ye mena na banda fala ko kuma den akara gbendi akara dafanya di akara gbenje mamadi ni kodo ko ala ule dro ye jatim na la ko kuma den ko kodo ye mena ko ni aha yi janto ko kodo ye mena aha ni kodo tala yalo kodo ko kuma den te aya hakili to do kuma den nu kuma ya bode kuma den ni kuma ya bode ni wala atufade okoro atrofede kama zo alu tulumalo ne late wetuya ko ni kai alu nyaila aha anna kana ka fune kuma de menuma nyawule tuntu na yinyo na ka mmiri afọ ado otuma alu frado nyaye kama zo ambela de ne hakli do ne alabulu kenya ne wole kan ne afọ dron alu ya lamena ko ni nka afọ nyama afọ nya temeni ida yekoro alu ida dalon ko ne bra fili kuma afọ nyama wala nere na men fola ni wolo na tilo ida so ko ele tromulo ko ni gra nya susuma maya a fola no ka ko frazi ko bode ko we o tufa de wala o bilgi de ko wole ye kuma de ni mentu ne nyona ye kela adi ko mentu ne nyona ye kela kuma jire mentu ne nyona ye kela kuma jire iko nya so ko abrawa luma men wode ni ko no te ka ke a bra wa lu ma o ina klingle fola le ko ni bo fo ko do me ya me na wudalo bon adafa ne nyon fe we kuma ya di ni mo dala bo kuma fe ko ni kuma ya wo lo ne atodi to fade men la wala trophée de men la bo akodo lo de men ni yon trophée aha bon ko wo le to ko kuma de adu abe yoro ne ko le yoro lo ne ko le bo iba ko abra wa lu ma atese pe na ina amen fola damna lawdi yo ta ko de labana abra wa lu ma wala ina mamen fola la bana wodi yo ta ko no damna la tebe abra wa bo hadi bra men wodi etese ko ta ko bo yoro ne wori ko hadi fa ngrefe ale kuma julu kan kama so kan yele la nya kange to la system to di oran kan ga alo ko kuma ya ko o atori o to fade wala o tro fade wala kuma de ni ale yele la dame no o kuma de kelen ye sebela adanale kado tuma ni kuma de kelen be sebe ay sebela adanale ka asebele nu mara nyona abese ka ahadu toro okoro igumi na fune nkala ka ko sumanko yi yalo transolo la solo sumanko yo imanganga su sebe ka banka tol fo wala ka imanganga do tete ka ne ka be na nyona ko ay pin pula yiro bude fone de ron loya koni ande apo kala do antuloro wole ko kuma de sudunya imanganga do fraka nyama kan sebeli seriama mena daha iko nyafo se ka ko abrana yalo awo we to no blare o imanganga foi fra aga boko akaro muna kwale ye dafanyare o sai disi ka la jenya ko manganga ke na do jere nya susuma imanganga do tete fna yomi kilingle na men fona ni manganga ado tete boko akaja ogorole kuma den be sebela adanale ikana ni fendra nyona femina kana nrala fo sebeli seria ba men kenya mena daha nala so nani na se uluma kangba jire kono ay flamen ma ko nyenralu ani konralu ani se ke uluma ko fe ni ala sona oro tisen akoko makranyali
kumaden benkelema ni dafanya ni benyama dolu sebe alu wala len kono ya be ko amala ni bela de nya fo o koro yido ja ele jire ye kumaden dolu labo idire nye idire ka menu koro lo fefe me dafanya drondi dolu sebe ya men ye benkelema di yol fana sebe ya men fana ye benyama di yido ja yol sebe ya wala wutole ki mafle anna men fola ni ibrahim nyaye wala ni ma anyaye hal bi munu ana dole fana fola ni ko krantala oni ye kuma do nyulmane dole li ko longlen nan kuma kaliamenen to nara kabo bala ko awato urala krayro adunda ala bongono ka ala balata fani no bo ikomi dimsani wala jida la klima fe kata iko nagra wala alla betala bala fani mendi sisan a kosira sokono bo apulbo ka fani brebla akana boli kama sisan komi albese ka ninkran alujire muna sisan albese ka krange aldu albena akoro fana lo nalu ko kran alire tuma mena labana halbi ali dija benglemalu kolu nyinin kuma men do kolu sebeya dafanya malu kolu fana nyinin kolu sebeya benjema malu kolu fana nyinin kolu sebeya ni bela dene lawulale ikran tayise kenya wuldo woro nambra CMB andi bitala loyte bwana tuma bayini kaban anu kanka idal nenge ni ala sona sini ambanamtu kumaden sida andi dongro kama so antun tese ka kumaden nyafo fo mune ye kumaden jire de kano ko tanulo anu mraba lona ko dafanya pempen wala gbe pempen amante gbe semanu tunne nyona pempen ni koro yala olumu mele to kumaden okuni amakumaden sufo yala tole koba tono blale koba mangutule koba musulane koba kalale koba bo anna kumaden suya tanedi ama dama foila okuna ya fele mun tron yesika kumaden lo ko nambra siente andi bitala lo antu ya fe ka idali menge kunu nala sona amena woida Allah se otuma alijo ikulunje kramo ini jo kramo ini jo ikulunje ala maisi barakada otuma di haka to nala sona antu ka idali men fokunu na mase ka ke na akasi ni ala sona changing the host of impossible si tan naka o ka comme dunya kanto mais mo kon takala ni ndere anyere le man lo ala anyere la wuli kan lo ala kalon ko naka anna kan fana sali ko doronte ko bele anna kan do ani dunya kanto be kama parce que ni adla bok mal fe man kam min tenya bi mo fi man hakili la ke ko kodo anin ko tesla kelen kan ba tesla kelen kan sini wala ta fanna wali ko wala ta fanna donc bara siamande ko bulu bara siama yen ko mol bulu fana tan ka min ke concentration min ka hal min te dodi voilà donc ole drone na granya gi amen jida ka gida molla akada ka lonko wala aluru mina na e poso mina ni programme donc dadi hanchiri to jida do femfe ni di sa calcul di se femfe na dana ini mo bulu nyombulu kana sa me ila kan présenter la feu ni ala sonda manko anjila tala fa va de tambe be la sanesa lulu sa woro ko ala sonda ole kramo ni ngali de bolo nam ba ibrana kunva yoro do lati kabe korpisi ka yoro do ma iku ye mina bo sisan kuma be a yoro do la fari kelema fenge kono la yi ayi kela nyamin ka kunva ne ole la
Oh, iye dona kanyamadi.org la ibado iba ke pimping la isika beki yirenya kama so amru baraka kai watijan oh me mol madron wadron ka a tonobo lamaro alo hakito malo nanya wala la nye wala la Nyala. Anyala. oh momo ni afe ko corpus ma fle kanyamadi le mendi alle mendi me l'action la santé ro menani malo nanya ni nyala oh me madron wole o daire ni ko daire o bake alina wala ndima wala ni meni bon feda ay anglican do ni koni ni afe ka kan yele mamo ku na me ye blokin na sanve ani blokin na tun na sanve ni aliala anyala oh yoro me fana nyin ko na mai ni pio na mai ni idi usi ko fana yele ibo yele asimene ya ka ko langi me odi idi ni fana songi otuma kansen ne ya asena ni ngodi duma ya anglais français ani espagnol ni turki ani arab kan ani dutch alban kan ani italian otuma ida blancola otuma asimene mbe ko atum ko adatum afermi oni o kedron iba se yan ida tre arabe kan godi ida so arabe kan godi boni kuma ro imani mtusa ni pempeni mbela dina ko mi fonyon vela te kuma de meni fola nyon ve odoni labe nyoma sangba wole odoni labe nyomali anye labe nyomali ta ni modala bokwa pe menti ka bokwa kumva la titori Dauda Samake. Ndolela ito anye samake sebe masron kuma de million kemulu lolu jate ka zroen okoro le samake jate me abulo wole ni na manya ka foko nkole oro pembe nani nko kunya deni yo diabo ya anna jamuna anna sile akakan ka ke tamasi daro ni ka ni songisa ayi kuma yoro mendo wole ni ko homa nalmu sirin kranta siri samakeri wa samakeri ko bone bo kranta do lagine siri malala wolo ne nkole nyato ali aba ko siri samakeri ngalo iko mi wala kuma ya anane samakeri wolo ika kuma ko inshallah ye amisen ya foka ko dauda ba dauda fana sebe asiama no memba ka bulo yin bon affaire faida dauda fone abulo kuma do sunya waklen sunya chime fla sunya binanne fona abulo ro me ba ulemani pempen songe kama zo kuma men nan dauda nyane kuma men nan dauda ko wole ni ko ba dauda ire songe afone kuma ro me no adola bo ba fude dauda mati oni ye barane fiti nane di ala ko nyaro onota ye ko simangala makabane ko so anya dire ma Boro ni nada ni sa ngomo pela den seka na fa bola Kenya do makoni na ngire ma alon ka foko aye ikala atuse ukala otuma nyan fola ni jo Ya. Alors, karamo yin kali nembulo. namu Anye karamil kelate yala adia bembe soron wa video be soron na kala do ankun. ngo wole la na telegram na ode ba yi telegram na yi Ante telegram na ya fala musabre karamo musabre telenye kwa ila ile telegram ga ila birmul fretel lawama kele ayibla la youtube fana la bon na ale la frete teneblo. karamo amra kene kaya ba karamo amra kene kaya karamo amra brete kene kaya Tawani jo. amani jo karamo amra te kene kaya Karo nego jaji tenga sorawa. Momen kay wole Arabi Saoudite wole kan ye jiya ben ko fole nyebo. Finge atodi ambari ke dole kene kaya wole mola fretel la telegram kan ba la telegram kan ba ke il fra jama kan ba fra jama kan
wala da na la yele na edisi ka masro mani ka na ye frate ka na ye WhatsApp le ka ala numero la na ye ko ka na ye ko ka lele WhatsApp ka lele bon ko ila frate la na WhatsApp la o tuma ndani kra mamra ma adila ile ha allo di mrame ni che tra masi mobile aba aha yo ni frakandre karo aha ngo amboro ga jajuru min laje ngo anti se ga sorowa ko ni akabuli ko so ko no amena ambara nyolo nyini ga ni ani laje seni kaka o tuma na dia fanya amena a foli right yame awo nyame abase ikulun Bravo, kuma do tere ne fe ka nyefo. na mo sama ke aha Kuma do tere ne fe ka nyefo I ka jajulu ka gilia ko mi nyefo sisan. Ba nka la kɔlɔsi le an ka karan fɛn o fɛn kɛ n'a la kundula a la kundulen ni minnu bɛnna tumaren kelen ma coyi olu ka fɛn mais fɛn o fɛn misɛn lolulala fɛn o fɛn tumaren kelen kan o bɛ giriya ne n k'o la kɔlɔsi fewu yala fana an se tɛ o ba kɛ mbena min kɛ o dɔ fana mbena min kɛ quoi ni karan banda ko mayni kadi baban famana ko ka la kundula lo kosɛbɛ karamo kuma da fɛgɛ o y'a la jidiya la kosɛbɛ bon karangbe min damdante ngo karangbe min damdante anya ke keku aba karamba ban famana ko mayni kali baban ko lan loyi kuma kana bila ko do fen kana bila ko do ka ce wala da salman bay o ba ko da mi dana la ban mo di se la krani ce la ma mais ni kuma ni pinche se aba ka riya la bale ko man ka mingi da bise o bita me nyam mata amro wati hantu mare klemi ko jam ayira ka ida like wati na janere yina ne atunto wala kunula akoni ngira jojo anya fo nya na masini ko na ka bosni makawa man krani man kaliba ban famina ko ko la loy ma to na kala ko continue ma ala sona wala ban bay parce que adite wala da rere wala min di ben ka fama direct so nya wala on kan alors mai ko mi wati bla ja ni qualité ma ni ni qualité o tuma ni mamra la temi kramo ale mi nyate kramo al mamina tengoy abe ko ni nyate kramo al mamina basi te mbena la temi kramo Ibrahima ongo ibama kabo sani se ka fen la kunu kramo Ibrahima ibe se ka akayin dem dinsa nyala temi joni ma même se ka atori ni amamra ngoya tumaro kramo tema tutte bita membra bante sinero basi te otuma beni jo nala so nani nyombe tu beni jo am mesrim tu ka suere amina